Rohingya Muslim TV. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya kimoti mocwara báiyain, Allaye beggúnore hefazot rakók, jumma mubarek. Allah subhanahu wa taalar bentaha raham korom loi aziya jane Islame aziya hayate sehete bála asé de, yíanor Allar beci cukuriya. Zedin añárar Rohingyar hókkani midiya zin niki hók dahái dibolla, buraire burai dahái dibolla zedin báiyainde mehénnot gorér, e báiyaindor cukuriya. Ar zedin niki de asé hókkani awaz diyóre zalem ókkolor mukabelar mazé tiyari e báiyain, inor beci cukuriya. Ar zedin rotor hók gamor fura nizor demak, nizor jan mal kule hale de asé, jan diyóre Arkanor zobinor hókolla buli de asé mehénnot gorér, ar e báiyaindor beci cukuriya, beci meherbani wa simana. Allah subhanahu wa taala Arkanor zobinor alem ókkol sóiyi rasta dahái diya zedin asé beggúnor cukuriya. Ab ehón báiyain ekkán hotá modu Rohingya etebare hoó zar. Kiyólla añárare Allaye Rohingya banaiyé, Rohingyar mar feçottú óiye, Rohingyar lou loiye rod asé, solir firir, etolla Rohingyar hotá añárattú hárottu tuli dóra raká foribó. Ze decót zaiyum zaiyum, zeçé óiyum óiyum, zeçiyar cánti neseneti faiyum, toó Arkanor de asé yadgiri añára forai félai dóite gile, añára de asé nizor nomok háram hoiyóre hodún de asé manúic táke, e héndilla de asé nimok háram hoóde, e nimok háram manúic ín añár héçe bútottu óiyum. Te etolla báiyain, beggúnottú hók asé Arkanor zobinor boro sinta goríbolla. Endilla hodún begaritta manúic, endilla hodún Rohingyar nam loiyóre begaritta cenel ókkol, ar de asé begaritta lidar ókkol, siyasotdar ókkol, ínolla buli de asé kúb beci báfa sinta gorír. Hás gorí añárar Amir sáb Arkanor zobinor de asé hók loiya ziba self defensor Jeneral Ataullah sáb asé, añárar Moulana Mustak sáb, Muhaddes sáb asé, ar hókkani báiyain hárottor mazé de asé báiyaindóre nosíhat gorí mana gorédde, koumor muntu gailor bodola nái. Baki de asé tuáñra bálai amol goró, bálai hotá ókkol hoó. Ar de asé añárar mujahid báiyain, añárar kemoti báiyain, nolej ola báiyain, ítarare e hotágan hoitó sair. Hás gorí añárar Amir sáb, Amir sáb ore óiti añárar de asé dui nombor Amir sáb ore óiti añárar tin nombor Amir sáb ore óiti zediggín añárar hókkani ulama báiyain asé, zedin hókkani mujahid báiyain asé, beggúnore e hotá hoó zar, zalemor muntu de asé zalemi solluk loiyóre tíya foré, jahelor muntu jaheli solluk loi tíya foré, fasekor muntu de asé goddarai cokol loi tíya foré, faseke de asé 24 gónta thema façai façai ore de asé koumore bálai torof faitó no de. Etolla hoidde hás gorí onorattú añárare mana gorór, hás gorí ze fasik ókkol, ze de asé misá ókkol, duhabas ókkol, kisim kisim banai banai hotá ókkol midiyar mazé midiya banai ore ar de asé tarar mon samaj nizor de asé kúci ezahar óibolla, koumore de asé tarar torof mail goríbolla, misair torof de asé koumore gumrai banaibolla ze harakattún gorér, yíanolla de asé añára bordasto no fari, añárattú juab diya forer, añárattú de asé hotá ítarar juabor mazé hotá hoó forer. Yíanottú añára de asé hókkani alem báiyain, hókkani de asé mujahid báiyain, hókkani añárar de asé Amir sáb óiti, dui nombor Amir sáb óiti beggúnore de asé, beggúnor torfóttu maf saiyóre añárattú hotá inor juab diya forer, ekella zoruri ói giyé. Zediggín zalem ókkol lidari sistemor mazé koumor muntun aiccé, zediggín de asé midiya sistemor mazé zalem ókkol, najaizor oulad ókkol, ar de asé bura maincór nosol ókkol, hítarar de asé hono zaemani de asé zator hono de asé zonomor hono bammar forisoy nái de héndilla buza zadde maincór fuziyain ókkol, híine de asé aziya koumor muntu ai tora botara misá hotá tuliyóre koumor muntu tora botara hotá ókkol de asé buzai didde, yíanolla buli de asé beci ocánti lage. Yíanolla añárattú juab diya foré Amir sáb. Endilla zalem ókkol de asé koumor bazarot zodi táke dóite gile keéngorí koum ín bála óibo. Toi ar de asé onorá yó de asé mouka loi faile e zalem ókkol ínore hótaibolla onorá yó zodi moidanor mazé eri di rakó dóite gile Ar Rohingya koum ó de asé beci meskin mozolum koum, beelomi koum, iín ó de asé keéngorí tarare hóthai loi zaibou. Ítarare rastattú hóthai felon nan de asé. Zettór óuk, zendilla óuk, uggúa de asé, ei ze hátor mazé Amir sáb, muúmenor gulir mazé uggúa muúmen mori giyé de óito gile, muúmenor hoffara diya fore kiyólla bezzot mazé mori giyé de óito gile. Te yá de asé, ítara muúmen noi, fásek, fásek ókkol, hárottor mazé de asé, munafek ókkol, endilla muúmenor mukabelar mazé de asé, tara dhathi tíyai giyé goi. Manúic iínoré rastattú hámaka hóthon nan zorurot dehá zar. Hámaka zoruri de yían dehá zar kiyólla, ezzone de asé 100 zon nuksan goríbo de yétolla, onottún de asé, onor, mani ziyán mazé onor hotá sole de onor de asé, zedin mujahéd báin ókkol asé, hítarar mouka faile manúic iínoré cúthi no don sa. Ar zediggín hókkani báin asé, Arkanor hókkolla báfoiya báin asé, iínottú manúic iín loiyóre mukabela gorón sa. Ettó tó zalemor fuain ókkol, tora tora hotá ókkol, kisím kisím hotá ókkol hoi aiyér. Tolla hoiddé Allah taalaye tarare de asé rahám gorón táile rahám gorók, zodi háram, ítarare de asé, mani gerok goríbar duniyaittú de asé borbadi goríbar táile Allaye fóoron gorók, tolla taralla dua héndilla gora zak. Endilla gó bácedde koum, obuz ói giyé de koum, aziya só, ó báiyain, Suriyare báñganor fore, Suriya Bashar al Asad tar decór uggúa musolman doula hókumot boni baade yó, kiyólla zat forokonor zoriya Ciya de Sunni baza diyóre. Ettór keda Suriyare beci furana mulluk, beci furana de asé tongori mulluk, ar furana musolman hókumot ekkena mulluk. Hé mullukor manúic, hoduggún manúic de asé, kene Turkiyar mazé, kene de asé Kotoror mazé, kene de asé Urópar mazé. Kiyólla Turkiyar mazé soli no fare, Turkiyattú dhái dhái endilla Urópat zai zai aró mori giyé goi. Aziya honó Rohingya koum hálika moredde no, íba uggúa koum fool ói gile goi, koumor bútore ocánti ai gile goi. Hámaka koumor kissú manúic endilla mazé de asé, dhali fori zagói, dhali ói zagói. Arkanor zobinottú de asé, Arkanor zobinoré suri di, aziya de asé, endilla rifuzir kemore suri di, oro tara doriyare muhabbot gori, doriyar mazé mori zargói. Endilla onora yó deikkó, yar age de asé, ódode Suri koum, Arobi koum, hoto dhái dhái de asé, Urópar decót golibolla lalos, eros onor zoriya, Allah taalaye hijrot onor baade de asé, nizor wotonot wapesi zetodin no óiye, etodin hono lalos sára ar wotonot toiyarilla ze manúic nai, manúic iín ó munafek boni zagói de. Manúic iínottú de asé duniyair erosi goli, duniyair lalosi goli oro, wa piça háiye duniyair uore de asé azab loibolla arek piça háwa. Te héndilla Suriyar manúic ó onora deikkó, Urópar mazé goille goi de hodún hodún bezziti maiyafuaindor uore, hodún hodún doriyat mori giyé goi. Héndilla de asé, hodún hodúnottún dec sára foijjé abar decót wapesi ói no farer. Aijjó foijjonto honó ekkena musolman doula óiti, endilla Umul Muttahida óiti Amerika foijjonto sáñt saiyé, bout dhoilla gorí saiyé, aziya de asé, Rusor muntu, Bashar al Asador muntu de asé, zar dec te de asé, meçi banai félaiye, ettór bilding ókkol, añárar hodún de asé, ó báiyain, tottar gór, becittú beci dhoóñr gór accíl de, tottar gór de asé, umfatar sáni. Ó báiyain, endilla hodún gasór gór furi giyé goi de, gasór gór báñgi giyé goi de. Aziya ettór bilding ókkol, tarar baddadar biliyar biliyar tiyar endilla bilding ókkol de asé meçi banai félaiye de. Aziya tara decót wapesi ói no fare. Dec sári gile goi abar decót wapes goli no fare de yián. Onorattú sebok iín lon sa. Etolla añárar amam báiyain, añárar mastor báiyain, añárar moulana báiyain, beggúnottún de asé duniyair sisteme de asé duniyair uzu nozor rakón sa. Suriyar manúic ziín niki decóttu neeli giyé goi, iín abar decór mazé wapesi ói no farer. Kiyólla Urópat giyé de iín Urópar mazé, endilla Turkiyat giyé de iín Turkiya, Turkiyaye endilla takot diyóre, cokti diyóre, nizor decór mazé wapas nizor koumore, tarar koumore, tarar decót golai dibolla buli saádde. Aziya Rus loi mukabela gora forer endilla, Amerika loi mukabela gora forer endilla, Daesh ókkol loi mukabela gora forer. Ó bazi ókkol, ek arek keda dece modot gorí ore golai dito saádde eçé yó. Yián to honó Turkiye kobza gorí háibolla saádde no. Kiyólla zar decót Suriyar manúic Suriyar dec ola banai dibolla saádde no farer. Te Allah subhanahu wa taalar raham korom zedin óibo tarar uore, zedin tarar gunáre maf goríbolla, tarar wapes, tarar wotonot tara wapes óile ói faribó de. Noóile Bashar al Asador hókumot ibá táiti, endilla de asé Rusor dohól táiti, hítara abar wafes óiyon beci dure. Yá yó de asé Arkanor zobinottún añáráre to duñrai di félaiyé, Arkanor zobinottún añáráre mairdór goijjé, ar Arkanor zobinor mazé añárar ducmon de asé uggúa no, Arkanor zobinor mazé ducmon añárar hoggúa boni giyé goi. Hás gorí Arkanor bútore de asé añárar ducmon de asé Mog boni giyé goi, añárar ducmon de asé héndilla Borma boni giyé goi, añárar ducmon Hindu boni giyé goi, añárar ducmon de asé Samma Murum boni giyé goi. Zediggín Ruáingar baade de asé, zediggín Islam dormo ola baade oinno dormo ola zedin asé, edin Ruáingar muhálef ói giyé goi. Abe ehón Ruáinga ókkol neelai diyóre tará de asé Arkan yían añárar górore tará kobza goríbolla sár. Te añáráttu ki gorá foittó, añára gorír ki? Decóttu de asé maa boin gura de bura, héndilla juan, beggín de asé baármikká zaibólla añára sistem gorír, Arkanor bútore zan dibolla kiyóttu sistem nái ba. Te Arkan sári di ki yar age de asé, onora hoi faro 78 di, 78 age lota de asé, manúic ókkol Arkanottú neeli giyé goi de, Pakistan asé de, Bangali nationality buli hoiyóre de asé, Pakistani boni giyé goi. Ziín niki de asé Bangladecót accíl, íin de asé Bangali de asé biya cádi gorí Pakistanot amolot aiccé, ítara de asé gór bari bilding ógera. Te ab ehón añáráttu báfa no foittó né bái, ain Bangali nationality ziín boni giyé goi. Toi añárar hálot ki óibo? Toi ziín Saudi Arabot asé, ítara de asé, mani, IDB, ID card ziín loiyóre, ba Saudi Arabor ID card loiyóre zindigi, kofil dóri zindigi guzara gorér. Héndilla Malaysiat giyé goi, Malaysiar mazé de asé UN or card dóriyoré zindigi guzara gorér. Héndilla de asé India óiti, Thailand óiti, héndilla bibinno mullukot giyé goi, honókiye de asé nizor tor, nizor woton banai no fare. Kiyólla yían añára woton no de, yíanoré añára woton keéngorí banaiyum? Añár woton sári diyóre, añár mar feçoré zodi aññí naposon gorí, aññí arek mar hótinor, aññí areggúa de asé hátái mar feçoré zodi ador báfit dóito gile, yían añálla de asé bicí bura hotá. Kiyólla nizor mar feç foñsa óileyo, gola óileyo, nizor woton yían, nizor maa íba. Toi Arkanor zobin de asé, Arkanor zobin de asé, añárar maaré cúri diyóre, añára ofor maaré maa dhakile honódin añára cánti faiyum no bái ain. Onora engorí dec sári, ar de asé decór mazé tora botora siyasot gorí, kafer loi, kafer mucrik ókkol loi miliyóre koumor dánda bazi gorí, toi añárar maaré de, añárar maar feç sai, ze maar feçottú óiye maar feç sai lati mariyóre de asé oinno maaré maa dhakon, endilla ói zargói. Te étolla hoiddé, iínoré añáráttu cúri diyóre, hom az hom de asé nizor woton keéngorí loi faijjum de. Ar de asé baár kule asé de hítara zindigi keéngorí guzaredde, iín de asé, Rohingya koumottú báfon sa. Ze tará 12 lak refugee buli hoiyóre, mani UN or gona loi, ya Bangladecor gona loiyóre 12 lak buli hoi nam duniyair muntu ezahar óiye. E koum iínottún de asé báfon sa, 12 lak refugee añára ek kumottú to uá foijjé añárattún, añárar wotonoré añára de asé 12 lakottú 3 lakoré zodi añára kurbani gorí, toi añárar woton lof faiyum, hotá yíanoré báfa foribó. Ó bái ain, honó ekkán kurbani sára Allaye de asé niyamot kobul no goré. De hámaka kurbani diya foribó. Tuñí zodi, tuáñttú zodi jonnot forano maddé óito gile, duniyair uore de asé tuáñr tokolif de asé uthá foribó, tuáñttú, mani de asé bálai ham gorá foribó, bála hamor tokolif de asé tuáñttú uthá foribó. Tuñí zodi tokolif no goró de óito gile jonnotor lot keéngorí faiba? Ze honó ekkán faida háiti, aram diyóre de asé tuáñttú tokolif uthá foribó, tokolif utháile toi tuñí yíanor faida laf faiba de. Yá zodi aram no di, uggúa maincór zan no di, folana bodda loi dibo, Amerika bodda loi dibo, héndilla, mani de asé Bortaniya bodda loi dibo, UN bodda loi dibo, héndilla Salamoti Council bodda loi dibo, en hoiyóre zodi añára acá gorí de óito gile, zibáye hoódde aññí duniya yían banaiyí, aññí duniyair girós, aññí, mani de asé maincór moot, háyat, rizik beggúnor girós aññí, aññí hoiddé endilla óile tuáñrar de asé hók lof faiba de. Yíanoré cúri di, yá de asé Ameriki bodda, endilla Faransa bodda, endilla Bortaniya boddar fisali zodi foridde óito gile, ó bazi ókkol, hoçé din, hoçé duniyai. No dinor lof faiyum, no duniyair lof faiyum. Toi duniyair lof faite añárattún de asé Allar rastaré ektiyari gorí, héndilla añárattún de asé lak 3 lak maincór zan dibolla buli toiyari ówa foribó. Añárar lak 3 lak maa boinaindor, baf báiyaindor de asé zan zodi añára kurbani gorí Arkanor zobinor mazé, toi yían Arkanor lof faiyum. Ar de asé ziín baár mullukor mazé zan dibolla toufik nai, héndilla zan dibolla mouka nai. Hétarattú de asé mal dibolla kucíc gorá foribó, mal diyóre, zan diyóre, zettót mazé añára Arkanor Arkanoré tuaiyum, nizor maar cáciyot goríbolla añára kucíc goríyum. Hétunor maye de asé, awaz di uçíbo, ó futáin, ó mor Ruáingga ókkol, ó mor Arkanor zobinor bácinda ókkol, en hoói Arkanor zobine de asé awaz dibo de, ó báiyain. E sistem loiyóre añáráttu Arkanor zobinoré talac gorá foribó. Añára Arkanor zobinoré talac gorídde hoikká gorí onorá só. Nizor maaré de asé fessái lati mari, ar zonor maa zibá cúndor asé, íbaré de asé, zaiyóre de asé, íba añár maa, añár maa hoóidde tákile, íbattu de asé Allah fet furibó né? Zedin niki Amerika, Bortaniyar, UN or de asé Salamoti Kaunsilor acá gorór, nizor maar fessái lati mari, nizor dinor uore de asé amol no gorí, foror dinor uore de asé amol goijjé de, e sistem noór. Ó báiyain, e zalem ókkol, e zalem ókkolor hotá dóri, kessú zalemor tabbe ókkol boinné de, kessú de asé duniyabi sistem loiyóre, duniyabi elómdar buli hoi hodún bidda cíkki de maincór, ínoré onorá elómdar banor. Elóm hár duniyair mazé ze honó ekkán ham cíkon yián óilde elóm. Ze honó ekkán bálai ók, burai ók, duniyair mazé ze sistem loi, duniyair mazé totóri asé, yiánoré elóm en hoódde, étolla elóm hoó zadde. Noóile duniyabi elóm zedin asé, edin beggúnoré bidda hoó za. Kiyólla tuñí yián cíkile duniyait soli faribá de. Elóm hoóde ziyán niki akérat de duniyair mazé faida faiba. Akératot faida óibo, duniyaitou faida óibo. Héndilla elóm ze cíkke taré hoóde elómdar. Te héndilla elómor fisali de cúri di, duniyabi bidda loi di, ítararé elómdar buli hoi, añára de asé, tarár fisali de asé, dúha girit mazé, tará de asé, zalimi girit mazé zindigi guzari dóite gile, añára nizor woton lob faiyum, nizor maar lob faiyum, nizor maar honódin lob no faiyum. Te étolla bái, añí nizor maar lob no faile, hána háiti fuan no faiyum, hotá hoiti fuan no faiyum, hátai maar muhábbot loiyóre zindigi guzara foribó, gulami muhábbot loi zindigi guzara foribó. Hétolla hátai maar muhábbot tuaibólla kucíc no goijjum. Cúddor maa hoddúrot asé, cúddor maaré keéngorí ador gorá foribó de, cúddor maaré loi ki gorá foribó de, e sistem loi añára duniyaittún ham gorí zaile incáalla añárar hók añára lob faiyum. Ar de asé ó báiyain, zedíggin zalem ókkol hókkani, rabbani zedíggin ulama alema asé, ar zedíggin mujahid báiyain nizor hókolla buli tíaiyé, tarár loiyóre mukabela goródde manúic inoré onorá cúri no diba buli acá gorá zar. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.